Oldu. Problem. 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 Kebap, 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 kebap. Radyo Zaza ewro Köln der mi, ewro Köln der mi, dara kesî Sprite aro, Rovem El Çayır Zaza. Zaza Kız, Nure, Xalo Taylan, Dök, Rovemo. Ya xalo, telefonu bir, kam telefon kere tera. He? Ya, Ergin lira. Kesî sira ma bi xeyr. Se kena, weş a, rind a? Haq razî bo. Sodina ma jubîn kervînî ta. Henî yo? Zaf qel. Samine de zana. Henî yo? Nika, ma bi xeyr bo, nik Rovem. Kesî sira, Elcê kesî sira. Elcê kesî. Nore, no, no, no. Zaza Kız. Ya, Zaza Kız. Nore. Beçka maso. Alo, vaz, Radyo Zaza vazeri. Radyo Zaza. Ya, bizim rechts oldu, rechts. Radyo Zaza, vaze, vaze. Radyo Zaza, Radyo Zaza. Oldu, ben kaçıyorum. Oldu. Kendine. Oldu. Rovem. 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 Kebap, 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 kebap. Radyo Zaza ewro Köln der mi, ewro Köln der mi, dara kesî Sprite aro, Rovem El Çayır Zaza. Zaza Kız, Nure, Xalo Taylan, Dök, Rovemo. Dieser Beitrag hat unsere Aufklärungsarbeit um einiges zurückgeworfen. Die Verknüpfung des Themas Inzest ausgerechnet mit der alevitischen Glaubensgemeinschaft ist daher offenkundig nicht zufällig gewählt. Vieles spricht dafür, dass die Drehbuchautorin bei ihrer Recherche über den alevitischen Glauben von fanatisch-sunnitischen Beratern instrumentalisiert worden ist. Auch die subtile Botschaft des Films, dass der sunnitische Islam für das Inzestopfer als Rettungsanker dient, verstärkt den Verdacht der Instrumentalisierung. Wir verlangen sofort eine offizielle Entschuldigung von der ARD und eine geeignete Form der Gegendarstellung in der ARD. Bis dahin. Bis dahin werden wir uns mit allen friedlichen, demokratischen und rechtlichen Mitteln gegen diese Verleumdung und Verunglimpfung unserer Glaubensgemeinschaft zur Wehr setzen. Ja zur Meinungs-, Presse- und Kunstfreiheit! Nein zur Verletzung der Würde des Menschen! Kırıl beni, hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezim yolumdan. Yolumdan dönüp de mahrum mu kalayım? Dönen dönsün, ben dönmezim yolumdan. Kadılar üstüme fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün, biz dönmeyiz yolumuzdan. Siz sultanım, arşa çıkan birimiz, o da bizim ulumuzdur pirimiz. Hakka teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün, biz dönmeyiz yolumuzdan. Ich bitte nun den Generalsekretär der Föderation der Alevitischen Gemeinde Deutschland, Herrn Ali Altan Toprak, auf die Bühne und zu seinem Wort. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freundinnen und Freunde, liebe sunnitische Freunde, die heute unter uns sind, um ihre Solidarität mit uns zu zeigen. Sevgili canlar, güzel insanlar, merhaba! Ich möchte Sie alle im Namen der Alevitischen Gemeinde Deutschland herzlich begrüßen. Zugleich möchte ich allen danken, die diese Kundgebung unterstützt und möglich gemacht haben. Gleich zu Beginn meiner Rede möchte ich unterstreichen, dass wir heute nicht gegen die Meinungs-, Presse- und Kunstfreiheit protestieren. Im Gegenteil, wir protestieren für die freiheitlich-demokratische Grundordnung. Unser Protest ist gerade ein Zeichen für eine wehrhafte Demokratie in Deutschland. Wir möchten ein Zeichen für die Gleichberechtigung von Mann und Frau setzen. Wir möchten ein Zeichen für die Unantastbarkeit der Würde des Menschen setzen. Die Aleviten partizipieren einer durch die Aufklärung und die Moderne geprägten Kultur in Deutschland und Europa. Die Errungenschaften dieser Kultur, wie Freiheit, bieten uns Emanzipations- und Entfaltungsmöglichkeiten, die wir jederzeit zu schützen und zu verteidigen bereit sind. Schließlich ist Deutschland unsere Heimat dieses Landes. Auch wir sind Deutschland! Wir Aleviten sind nicht die besseren Menschen. Nichtsdestotrotz sind auch wir Menschen. Und zwar sind wir Menschen mit Würde und Anstand. Der erste Artikel unseres Grundgesetzes lautet: Die Würde des Menschen ist unantastbar. Wir haben Verständnis dafür, dass die Öffentlichkeit in Deutschland unsere Reaktion auf den ersten Blick als übertrieben empfindet. Dennoch möchten wir diesen Eklat als Chance begreifen. Auch die Mehrheitsgesellschaft sollte unsere Demonstration für eine weltoffene, vorurteilsfreie Gesellschaft als eine Chance begreifen, um mit der alevitischen Gesellschaft in einen engeren Dialog zu treten. Nur durch die Sensibilisierung füreinander, nur durch das Streben für gemeinsame Werte, nur durch ein gemeinsames Integration im Interesse aller Bürger unseres Landes möglich. Auch hierfür sind wir heute zusammengekommen. Ja, ja, wir fühlen uns durch diese Tatortsendung im öffentlich-rechtlichen Fernsehen in unserer Würde verletzt. Wir bitten die Öffentlichkeit inständig um Verständnis. Viele mögen unsere Reaktion übertrieben finden, aber denen, die zu Recht auf die Presse- und Kunstfreiheit hinweisen und diese Rechte im Namen der Demokratie hochhalten, möchte ich sagen, zur Demokratie gehört auch die demokratische Streitkultur. Zur Demokratie gehört auch, dass man sich auf eine zivilisierte Art beschweren darf, wenn man sich verletzt fühlt. Und nichts anderes haben wir getan. Und ich bin stolz auf euch, dass ihr so zivilisiert protestiert. Wir kritisieren nicht, dass ein alevitischer Familienvater in einer fiktiven Kriminalgeschichte als Täter dargestellt wird. Aber, liebe Freundinnen und Freunde, wir Aleviten sind durch die Tatort-Sendung in unserem Selbstverständnis tief getroffen und irritiert. Eine alevitische Tochter wird von einem alevitischen Vater geschwängert. Die missbrauchte Tochter flüchtet nach dem Inzest. Die missbrauchte Tochter flüchtet nach dem Inzest in den orthodoxen Islam, um Schutz vor Unterdrückung zu finden. Was ist das für Dieser Inzestvorwurf war auch in der jüngeren türkischen Geschichte eine Waffe orthodoxer Muslime gegen die weltoffenen Aleviten. Er war der Anlass für zahlreiche Pogrome an Aleviten durch türkische Faschisten und Islamisten. Dieser Vorwurf ist vergleichbar mit dem Vorurteil über einen Ritualmord an christlichen Kindern, der den Juden jahrhundertelang in Europa angedichtet wurde, um sie zu dämonisieren und später zu vernichten. Wir Aleviten haben in Dersim geblutet. Wir Aleviten haben in Maraş geblutet. Wir Aleviten haben in Çorum geblutet. Wir Aleviten haben in Malatya geblutet. Und wir Aleviten haben in Sivas geblutet. Viele der Verfolgten Toten und Überlebenden flohen damals nach Deutschland und sind heute Europäer und deutsche Staatsbürger. Und wir protestieren heute, damit wir morgen nicht hier in unserer Heimat bluten müssen. 1978 stürmten Islamisten und Mitglieder der türkischen Faschisten in Maraş unsere Häuser und massakrierten Hunderte von Aleviten, Frauen, Kinder und Männer. Eine ihrer Kampfgruppe. Der Kampfruf der Faschisten und Islamisten lautete bei diesen Pogromen: Aleviten missbrauchen ihre Kinder und Geschwister. 1939 verübten Fundamentalisten in, 1993 verübten Fundamentalisten bei einem alevitischen Kulturfest in Sivas einen Brandanschlag. 35 Menschen wurden ermordet. Der Gast bei diesem Kulturfest war unter anderem der Satiriker Aziz Nesin, der die satanischen Verse von Salman Rushdie ins Türkische übersetzt hatte und deswegen um sein Leben bangen musste. Er fand damals Schutz bei Aleviten. Für die Verteidigung von Meinungs- und Kunstfreiheit mussten die Aleviten nicht das erste Mal mit ihrem Leben bezahlen. Aber wir hoffen, dass es das letzte Mal gewesen sein wird. Aber die Aleviten sind in der Türkei immer noch nicht als Religionsgemeinschaft anerkannt und werden bis heute diskriminiert. Es vergeht kein Tag in der Türkei, ohne dass ein alevitischer Schüler in der Türkei in der Schule von Lehrern drangsaliert wird. Es vergeht kein Tag, ohne dass ein alevitischer Student, es vergeht kein Tag, ohne dass ein alevitischer Student im Ramadan von Kommilitonen zusammengeschlagen wird, weil er nicht fastet. Es vergeht kein Tag, es vergeht kein Tag, ohne dass einem Aleviten im Staatsdienst die Beförderung versagt wird, weil er nicht in die Moschee zum Freitagsgebet geht. Aber die übelste und widerwärtigste Diskriminierung ist die des Inzests, mit der wir schon seit Jahrhunderten seitens sunnitischer Muslime konfrontiert werden. Nur weil unsere Frauen und Männer, Erwachsene und Kinder gemeinsam beten, nur weil die alevitische Frau gleichberechtigt immer und überall am gesellschaftlichen Leben teilnimmt. Wenn Aleviten in einem Atemzug mit Inzest erwähnt werden, dann ist das mehr als ein Phänomen, das in allen Kulturen vorkommen kann. Dieser Vorwurf raubt den Aleviten jegliches Existenzrecht. Nur vor diesem Hintergrund ist die Dimension unserer Empörung zu verstehen. Mit diesem Inzestvorwurf hat man uns das Recht auf Leben abgesprochen und es wurden die Pogrome und Verbrechen der jüngeren Zeit gegen Aleviten gerechtfertigt. Wir Aleviten wissen, was es heißt, sich für Meinungs- und Kunstfreiheit einzusetzen. Denn wir haben nicht nur einmal dafür unser Leben aufs Spiel gesetzt. Wir Aleviten brauchen uns von anderen nicht erklären zu lassen, was Zivilisation heißt und wie sie zu verteidigen ist. Wir haben unsere Zivilisation, die Gleichberechtigung von Mann und Frau, unsere moderne und unsere tolerante Lebensweise. Wir haben unsere moderne und unsere tolerante Lebensweise bis heute verteidigen müssen. Und das mit sichtlichem Erfolg. Denen, die uns in diesen Tagen in ihren Zeitungskolumnen Zivilisation buchstabiert haben, möchte ich sagen, lest in den Geschichtsbüchern, vergewissert euch, dass Aleviten bereits im 13. und 14. Jahrhundert in Anatolien, als in Europa noch tiefstes Mittelalter herrschte, diese zivilisatorischen Werte geprägt und gelebt haben. Dass dieser Satz einfach nicht so dahergesagt, sondern ein fester Bestandteil der alevitischen Glaubensphilosophie ist, belegen die Worte von Yunus Emre aus dem 13. Jahrhundert. Unser Name ist Bescheidenheit. Unser Feind ist der Hass. Wir hassen niemanden. Alle sehen wir als gleich und eins an. Das sind die Verse, an die Aleviten glauben und sie leben. Ein weiterer Beleg für unsere humanistische Glaubensphilosophie lautet: Andere haben die Kaaba, meine Kaaba ist der Mensch. Sowohl der Koran als auch der Erlöser ist der Mensch, die Menschheit selbst. Alevitentum ist gelebter Humanismus. In der Türkei konnten wir uns kein Gehör verschaffen. Und schauen Sie nun, wer heute in der Türkei. Wir Aleviten fühlen uns als Bürger dieser Republik ausschließlich dem Grundgesetz verpflichtet. Philosophie des Herzens. Die alevitische Lehre lässt sich abschließend mit den Worten des großen alevitischen Dichters Hüdayi so darstellen: Des Menschen Leben ist unser Leben, des Menschen Körper ist unser Körper. Die Liebe ist unsere Religion, an keine andere Religion glauben wir. Wir fordern Aufklärung. Wir fordern Aufklärung über das Zustandekommen des Filmes. Wir möchten vom NDR und der ARD erfahren, ob islamische Organisationen oder sunnitische Moslems zu den Recherchearbeiten für diese Tatort-Folge hinzugezogen worden sind oder ob diese eine sonstige Rolle bei der Entstehung und Finanzierung dieser Folge gespielt haben. An die Regisseurin möchte ich die Frage richten: Wenn Sie so gründlich recherchiert haben, wie Sie behaupten, und dennoch nichts über diesen Inzestvorwurf gefunden haben, gab es nicht einmal seitens der türkeistämmigen muslimischen Schauspieler diesbezüglich vielleicht Hinweise? Abschließend möchte ich eine zentrale Forderung der Alevitischen Gemeinde Deutschland bekräftigen. Und zwar fordern wir als eine nicht zu vernachlässigende Bevölkerungsgruppe eine angemessene Vertretung in den öffentlich-rechtlichen Fernsehräten. Nur so können für die Zukunft solchen Missverständnissen vorgebeugt werden. Nur durch die gezielte integrative Ausrichtung und die interkulturelle Öffnung der Medien ist eine dauerhafte Integration möglich. Liebe alevitischen Schwestern und Brüder, jeder von euch, jeder von euch, der Kinder auf irgendeiner Schule hat, der sollte gleich zu Anfang des Jahres zu dieser Schule gehen und erklären, dass seine Kinder Aleviten sind. Alevitische Kinder haben einen Anspruch auf einen eigenen alevitischen Religionsunterricht. Und dies solltet ihr unverzüglich tun, solange nicht die Lehrer und die Schulleitung wissen, ihr seid Aleviten und eure Kinder sind Aleviten. Und es gibt keinen Grund und keine Angst, dies zu verschweigen. Und wenn ihr gefragt werdet, was ihr seid, dann sagt offen und ohne Scheu: Ich bin Alevite und nichts anderes. Damit die Menschen in diesem Land einmal merken, wie viele Aleviten es hier in der Bundesrepublik gibt und niemand mehr fragt: Aleviten, wer sind denn die? Und zeigt bitte, dass die große alevitische Gemeinde eine Kraft darstellt, die gerne in Deutschland lebt, die sich in dieser deutschen Gesellschaft ganz zu Hause und integriert fühlt, die aber auch geachtet und respektiert werden will. Und die es sich verbittet, gekränkt oder beleidigt zu werden. In diesem Sinne, lasst das Jahr 2008 zu einem Jahr werden, an dessen Ende keiner fragt, wer oder was sind denn diese Aleviten. Liebe Schwestern und Brüder, geht aufrecht als Aleviten, nicht nur in Deutschland, sondern überall auf der Welt. Ihr habt allen Grund dazu. Vielen Dank. Sevgili Genel Sekreterimiz Ali Hasan Toprak'a teşekkür ediyoruz. 72 millete bir nazarda bakan, dil, din, renk ayrımı gözetmeyen Aleviler olarak ARD televizyonunda yayınlanan Tatort dizisini kınıyor, yetkililerin bir an evvel Alevi toplumundan özür dilemelerini bekliyoruz. Tarihten geliyorum. Baba İshaklardan, Şehit Rızalardan, Pir Sultanlardan. Zeytin sahanesinin bölüşüldüğü, kardeş sofraları kurduğumuz Bedrettin yiğitlerinin diyarından. Yarın yanağından gayrı her şey ortak, kardeş sofralarından geliyorum. 40 gün, 40 gece sabah tutulan topraklardan geliyorum. Die Föderation der Alevitischen Gemeinde Deutschland macht bei ihren Aktivitäten keinen weltanschaulichen, religiösen, nationalen oder ethnischen Unterschied. Das Hauptziel der Föderation der Gemeinden ist es, die Aktivitäten zum Schutz und zur Weiterentwicklung kultureller Eigenständigkeit, religiöser und philosophischer Werte der in Europa lebenden Aleviten zu betreiben. Auf der Basis gegenseitiger Toleranz fördert die AADS das friedliche Zusammenleben der Menschen mit verschiedenen Glauben und von unterschiedlicher Kultur. Ja zur Meinungs-, Presse- und Kunstfreiheit. Nein zur Verletzung der Würde des Menschen. Bir köşeye alsana aşağı inip de şuradan. Nun bitte ich den Vorsitzenden der Glaubensorganisation der Föderation, Herrn Cafer Kaplan, für seine Rede auf die Bühne. Avrupa'nın dört bir yanından buraya gelen, Kâbesini insanın cemaline yönelten güzel canlar, merhaba! Canlar, tarihi iftiralarla dolu katliamlara uğramış bir inancın mensupları olarak bir iftiradan dolayı yeniden buraya toplanmak zorunda bırakıldık. Kendi öz vatanımıza yapılan iftiralar yetmezcesine 10 yıllar öncesi geldiğimiz bu ülkede de sonunda aynı iftiralarla karşı karşıya kalmak zorunda kaldık. Sadece kendi tarihimizde değil, birlikte yaşadığımız tüm halkların tarihinden öğrenmeye çalışarak kendi inancımız için de yorulduk ve onların inancını da inançlarımıza kattık. Paul isyanların, Bogomillerin tarihlerini kendi tarihimiz saydık. Yüzyıllar boyu inançlardan ötürü horlanan, yok sayılan inançların yanında olmaya çalıştık ve hep onlarla beraber olduk. Bu topraklarda, şu an üzerinde durduğumuz alanda değişik inançlarından dolayı işkence gören, yakılan binlerce insanı kendi insanımız saydık. İnancımız gereği her canlıyı Tanrı'nın bir parçası, dolayısıyla parçamız saydık. Buralara gelirken dar ağacımızda işte bu değerlerle geldik ve gurbetin her türlü olumsuz koşullarında bile bu değerleri ve inancımızı yaşatmaya çalıştık. Serçenin kanadını kırmamaya, karıncayı incitmemeye özen gösterdik. Her türlü yaratılmışı Yaradan'dan ötürü kutsal saydık. Muhabbeti dil eyledik, sevgiyi din eyledik. Kilise demeden, sinagog demeden, cami demeden tüm ibadet yerlerini kutsal saydık. Dört kitabın dördünü de hak bildik. Fakir garip, ırk ayrımını, hakikatta yüz karası olduğunu inancımıza işledik ve 72 milleti bir gözle görüp kendimize kardeş edindik. Ne dün, ne dün, ne bugün, ne de yarın bu inanç değerlerimizden ödün vermedik ve vermeyeceğiz. Bu değerlerimizin kutsallığının vazgeçilmezliğinin bilincindeyiz. Bu değerlere sahip çıkmanın bedellerinin ağır olduğunu. Alevilerin asimilasyonu bitmeden, Alevileri Sünnileştirmeden ne bu çorbadan vazgeçecekler ne de bizdeki Hızır Paşaların soyu tükenecek. Arkadaşlar, buradan inmeyin. Ama biz de tükenmeyeceğiz. Bizi Yavuz Sultan bitiremedi. Bizi Çorum'da, Malatya'da, Maraş'ta bitiremediler. Bizi 2 Temmuz'da bitiremediler. Bana kalsa burada. Biz ki Ramon dur. Ramon dur. Ya xalo, telefonu bir, kam telefon kere tera. He? Ya, elhamdülillah. Tesis bira, ma bi xeyr. Se kena, weş a, rind a? Haq razî bo. Sodina ma jubîn kerd vînî ta. Henî yo? Zaf qal. Ça mi nêdest zana? Henî yo? Nika, ma bi xeyr bo, nik rovem. Kesis bira, Elcê kesis bira. Elcê kesis. Nore, no, no. Zaza kız. Ya, Zaza kız. Nore. Beçka maso. Alo, vaz, radyo Zaza vazere. Radyo Ya, bizim Zaza. Rechts oldu, rechts. Radyo Zaza, vaze, vaze, ya. Radyo Zaza, Radyo Zaza. Ez fam nêkon. Sima ke fam kerd, mi ra vazê. Haydê, meydan, meydanê domonun o. Hey devrano, pêrê têsîrê Dêrsim kotî ra zo, qesey keno, serva çemê Munzurî. Tu kam a? Namê tu çik o? Ez verg o. Wes û war be, ro Dêrsim. Ma sewa Dêrsim derme, Daur Dortmund derme îta nika. Ro Dêrsim de qesey kerd. Sarê Berlin taro. Abi ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çutir a, wes a, rind a? Tu wes be, xêr. Tu se kena, hal keyfî ser o? Tu wes be, kotî ra wa abo? Ez? Heya. Ez ê Tunceli ya. Tunceli, Dêrsim ra wa, Dêrsim kotî ra wa? Qirxiz a, Qirxiz a, Qirxiz a. Muşkirek a. Tu ewro sira ma ana sewe de, daha zonê ma qesey bî? Emsu, na sewe de sira zonê ma qesey nêbeno? Beno, beno. Beno? Beno înşallah. Çand serre der a? 70 ya. Zonê ma xo ra zana, qesey kena. Ha. Na ke ma dima yenê nû rê se vana, miletê ma rê se vana? Selam vana, selam. Selam vana. Wes û war be. Sağ ol. Devletleri Federasyonu olarak bundan tam 65 yıl önce Dersim halkının yiğit önderi, Dersim halkının yiğit kahramanı Seyit Rıza'nın şehit edilişinin 65. yıl dönümü nedeniyle onun anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Sadece ve sadece kendi inancı, kendi kültürünü, kendi inancı, inançlar doğrultusunda yaşamak isteyen bir halkın katledilişinin 65. yıl dönümüdür. Bugün nasıl ki Amerikan emperyalizmi Irak halkının sakal Mesela, ya bak, ma tiya ma de, ma de, YouTube, ha. Sıra ma de. Hocam, ma nas kerdin, ma bi nêbira. Evet. Bu edebiyat zonê ma ra. Evet. Yusuf Turan. Hûn ku ma rê nas kerdene de, miletê ku ma gos dano, rê nas bikerê, kotê wa kama. Tamam. Ez Dêrsimî ra wa. Ya. Namê mi Yusuf o. Eve zonê ma tede vet. Ya. Zonê ma ra çand tenî estê? Zonê ma ra ses tenî, jü şîîr, hîrê tenî tirkî. Tirkî, jü ya? Qesê yê birayê min ê, muzîk dayê yê min ê. Ay, zaf rind, zaf kar, zonê ma ra vato. Ya. Fikir mi, tabî, name ke zonê ma ra bîyêne, tena rind bîyêne, yanî, xo rê name ke se vana? Rind bîyêne, yanî ez kî son belkî, tede ke belkî newe vet. Rêna ki vejî, rêna ki vejî. Wazon ke name ez zonê ma. Ya, zaf rind. Nika ma van ma Kirmanc Zazayîme. Çitur name kena, xo ra se vana? Ya tabî nika ganê ma, yanî kokê ma, Zaza maza nas nêkenê, ma Kirmanc, ma kî bîme pîl. Nafa amê ma Ewropa de var, Zaza, Kirmanc. Yanî nam ma yanî, yanî nam ma. Nam ma. Yanî tayê vanê ma Zazayîme, tayê vanê Kirmanc. Yanî Dimilkî vanê. Ama jü zon qesey kenê. Ama zon ma belli yanî. Zaf rind. Radonê Zazay daha esto ma? Mi gîyanê etmî. Ya. Gostêne ya. Radon gostêne. Ya. Radonê Zazay na ke ma gos danê, nûnê tera se vana? Pêrune van, wes war be, bimanê weşîye de, zonê xo ra, zonê ma ra wayîr bivejîyê, kulturê xo ra, domanunê xo ra, zonê ma bimusnê, eve zonê ma ra biwanê. Biwanê, qesey bikerê. Yanî zonê ma gerek mendo. Aver, aver berî. Ya, zaf rind. Vînd mekerîme. Ya, zaf rind. Ma xo rê înternet, radonê Zaza reklam keme, miletê ma o Kirmanc, Zaza, bijêro, gos bidero ke miletê ma zonê xo ra vejê, kasete vezêre, kitaba vezêre ke na zon memiro. Ma na wazeme. Wes war bo, sera bo, berxudar be. Zonê ma ra CD veto, zonê ma ra veto. De, zonê ma ra veto. Bira. Ya. Bira. Bileke, namê xo Bilek a. Ya. Wes war bo. Berxudar be. Sima kata sona, sima ça bîyê top? Ça, ti nîyê hîketîye? To se bîyo? Dana gol baraj virazene. Baraj çik o? Dest nana ro, o bena gole. O ma bi xêr zûrê ke. Çitur a, weş a, rind a? Rind a, weşîya to. Ma rê hervîna jû zûr bike, hervîna zûr bike. Her çî zûr bike, hervîna. Wele zaf rindek a, no zûr nîyo. Milet radon zey zamana. Ez îna ra vana, bêro Radyo Zaza, goş biderê Radyo Zaza. Zonê xo bimuso, zonê xo xo vîra mekerê. Wes û war be. Zûrû, zûrû bike na ra tepîya. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Çitur a, Seyîd Alî. Rind a. Welatê Zaza wo. DJ Welatê Zaza wo. Çitur a? Rind a, Heq razî bo. Şima tenê rind ê? Ma wes, sima Berlin amay na sewe. Ya, Berlin ra amê. Berlin ra amê mi, amê mi kine ke. Kibri. Nika fuqara ame. Yattım rindek. Öldürsün dedim. Tepeme atma ulan dedim. Bir baktım ki sesin çık. Güzel gitti, yine uzandı. Uzandı, güzel üstünü örttü. Yat orada, sesini çıkarma dedim. Ağzını açarsan vallahi billahi dedim bak sigortalarım bozulur. Yeter be ya dedim. Bizimki böyle bakıyor. Bu da o organizatörler şaşırdılar. Ne oldu ya bu herif? En uygunu, en olumlu buydu. En efendimiz buydu. Bu da bozuldu. Dedim bozuldu. Bu böyle bozdu dedim. Yattı, bir baktım ki ben kendim biraz uykuya verdim. Baktım ki bir ses, bir ayak böyle çıktı. Üstümüzde. Kein Bild, ja. Filmen und Fotografieren ist hier im Laden. Eğer gülmüyorsak, yani wayîs ke bese nêkerd, o zaman zerrê çêyî de qarîme, dame pêro, mum sero bane keme saye, tay sero bane keme saye, vame mi sero qeso xirabin o. Na yemek rind nîyo, no çik o, no çik o. Sima ta ame, sima gereke werê tenê bihuyê. Tenê ki de qul bivînê. Ha ra tepîya ki na dawet, na terawazim se kenê? Ala verê dê rê biwaze, vaze ha, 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 ha. Bonzera ho rindek tever kerê. Bonzera ho hola tever kerê. Vaze. Rind o, rind o. Ya bira ke bira. Se vana mi ra? Ya da qismê ke vajî Qazî Qala Bekir Paşa. Direkt değil. Çor. Alişer. Ponc. Seyîd Mirza Qolbaşî. Ses. Xinarî. Hot. Îbrahîm Alî. Heşt. Findiq. New. Qemetî Bekir. destû hesike. Nî nîya vejîyê veywe. Kim şêbê o kî Alî Gax yo. Nika Qazî Spor kî zu Enver Paşa, Qalicu. Di Talat Paşa, pey heto çep de kay keno. Hîrê Kazım Karabekir Paşa, pey heto rast de kay keno. Çor İsmet İnönü Paşa, man de kay keno. Yî tey Qalicu kay keno. Ponc Werte de çep de kay keno. Heşt Celal Bayar Paşa, no kî werte de kay keno. Tam werte, werte de kay keno. Hem tepine de rastını werte de kay keno. New Ali Fuat. Vahnu. Ma tika kamiş vajine. Ma gerek şu vajine. Ma gerek şu vajine, nîyo ke? İhsan Sabri Paşa. 10 Celal Bayar Paşa. İhsan Sabri Paşa. Ecevit Paşa de kay keno. Ha. Nika tim şefê înî Musa Koro. Hakemê wertî milis, hakemê wertî Şefîk Hüsnü yo. Hakemê kaleka rastê milis o. Hakemê kaleka çepê Adolf Paşa o. Na ma çitur Ax derdê sarê mal û milk o, Guluzar êmir tuya gerdanê binê pirtik o. Nika İsviçre, Basel der mi, ta tope kay bena, Türkiye, Almanya kay kena. Tabi sarê Dersimîz vajime, Kirmanc ma ki raşta ma qayde tope kena. Ma bi xêr bon. Xêr be selamet bira, ti xêr ama. Xêr be selamet. Tu çira, wes a, rind a? Heq razî bo, ti se kena? Heq razî bo. Tenê tu nas bikerîme. Ma ez, namê mi Metin o. Basel yaşamış bom. 10 serrî darane. Dest sero ülke xo nêson. Welatê xo nêsona. Welatê xo nêsona. Ma ça nêsona? Ez sebeplerden çi var ki? Heya. Yani, deniyor. Ewro ame tam ma şer kerde. Heya. Miletê ma pêro taro. Heya, ama da. Çîyê ke mi saf keno. Miletê ma forma sure kena pay, sipê kena pay. Destê çîyê sur sipê esto. O çik o ma, namê o de? Namê xo ez nêşkîm vajî. Sima xo vat, ez ne taşê nişko. Bayraxa Tirkû vana. Bayraxa Tirkû taşê nişkenê. Sanki zaten ez, yani sana zorê mi. Aha. Sonra yani miletê ma ke Türkiye'de îslamîs kero, welatê îslamîs kero, sonra zorê dîne. Mi rê zaf zor yeno. Tu bayraxa Almanû gurete kay kerda, nîyo? Ya. Ala rê, ala rê dem de, rê, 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 nata. Ya, dem, şöyle dem, dem. Aha, fan club. Fan club, he? Ha, ya, bunlar bondik ne yapıyor? Heya. Ma tu hetê kam ra wa? Ez hetê Kuresî ra wa. Tu Kuresî ra wa? Ez Kuresî ra wa. Kuresî ra. Hetê Pilemurî ra wa. Almanya diyorum. Mesela ma bağırmış mı? Sen diletim tedesi. Dankeschön, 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 Deutschland, Dankeschön, Deutschland. Almanya. Deutschland, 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 Deutschland. Ein, ein. Was? Arrête. Okay, eins, Deutschland zwei. Arrête. Deutschland, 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 Deutschland. Esa miletê ma esto? Miletê ma ta zaf o. Miletê ma. Bye bye. Nîyê ke pêro tara vana ke ma Erzurumî ra yîme. Ez ho ses kon yani, sima pêro Dêrsim ra amey. Sonê koy şerê, miletê ma jû yo. Ha Erzurum, ha Dêrsim, ha Pilemurîye. Ama ta hêma rê forma kere pay ame ta, forma Tirkîya kere pay ame ta, vanê ma Erzurumî ra yîme, ma hetê Tirkîye peyceme, hetê Tirkîye. No rind nîyo. Ne hetê ma rind nîyo yanî. Ya. Ez nêzon ez çi vajîne. Yani cevabını bulamıyorum yani, sonucunu bulamıyorum. Aha. Sima ho vazî bira. Cevabı o çik o. Ez nêşkîm vajî. Ya, îta İsviçre Basel, ne? Ya, îta na ca ku ma îta nisem ro, îta ca kamî, wala nas kerdene de. Sibel Aslan esta ta. Sibel Aslan. Milletvekili adayı. Milletvekili adayı bîye. Balabanî da. Balabanî da, hetê Pilemurîye ra wa. Orta Erzingan de Pilemurîye de ra. Orta kenarê derî de menda. Ez ki lê dîne gurnane, no lê dîne wor. Ama î pêro ez xo rê nîne desteklemiş ko. Kam beno bibo. Almano. Ez ta nûwon. Ez Tirkîya de nû nêwon, nû guzar nû mi nêda. Ma ame Tirkîya de ra, bira ame, wa ame Tirkîya de rê. Ez ki yine jû helal rokme rusnon, mi rê helal o. Ya jû bîn no amano Dêrsim ra, ma bi xêr. Ha, bê de, bê de, bê, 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 bê. Nêno. O qesey nêkeno. Sermano. Zonê ma nêzano. Zonê ma nêzano. Anlamış keno, zonê ma nêzano. Ha. Zonê ma xo vera kerdene yo. Teşekkür ederim. Zonê ma vera, pêro miletê ma wa. Pêro miletê. Bira. Pêro Dêrsim ra nîyo? Nî pêro Dêrsim ra. Yenî resatê xo esto, Ali Baba. Xo esto, namê xo Ali Baba o. Hafta sonu Türkî var, Türkî, ya canlı yayın. Ya. Wes vanê. Tu se simena îta de Xizikî ra? Bira simena nîyo? Ne esto, bira, ne esto, bira ma şina zaman, savaş. Ya. Esto, milet, welatê ma de ma para esto. Aha. Ema şina esta. Milet ma ra se vana? Milet ma ra vo ke ra ho saf mekero. Ewro roz roza ma bî ama miletê ma de şek îşte. Abeta kesê persê sarê bîn kenê. Sarê bîn yeno ma vêsneno, ma qir keno, ma dara ajira asmiş keno. Ama miletê ma uca goynê germ o, se vajime. Bara o gureta barga Tirkû, forma Tirkî gureta ameta. Ta Tirkîye destekliyor. Ez de tek ana ha. Sêre mi kerî. Ya. Haq rajî bo, von qesê xo pên vazî ma rê. Qesê pên ez ki Haq xo ra rajî bo, tenya ra ama sürmüş kena. Wayîrê ti kalkê mi tu de, emro derg sodero, sabro derg sodero. Tenya ma ra böyle razî, şima yardımcı beni ma rê. Mi bira ke elce Dersim nîno. Wereza amino. Wereza atıyor. Valla, wereza amino. Ra mi dero. Ra to dero. Riza, zaf rind ma rê sono wes wazon. Rind qadê xo berê. Ma kî zonê xo rê, kulturê xo rê, miletê xo rê wayîr vejîme ya. Miletê xo rê wayîr, miletê ma kî ma rê wayîr vejîme. Miletê ma tenê kene ma roseno. Haq rajî bo, seba sima wes bo. Ka unca Basel derîme, tabî sarê ma û Kirmanc ta raşt amo, qaytê tope keno. Ma bi xêr von. Ma bi xêr. Xêr ama. Çitur a, wes a, rind a? Haq rajî bo, ez kî rind o. Bira, kam a, kotî ra, tenê xo nas bikerîme? Ez Dersim de, Dersim. Dersim de kotî ra wa? Çulîye vanê. Çulîye ra wa. Ha. Çand serrî tera? Ha? Çand serrî tera? 20, 20 serrî tera. 20 serrî tera. Ewro qaytê tope kena. Ha. Hanî, ti zonê ma hona xo vîra nêkerdo, qesey kena? Yanî, tenê senik zano. Senik zanena. Çê sima de qesey nêbeno? Pêro qesey kenê, pêro qesey kenê. Ewro ta sarê ma, sarê Kirmanc, zay sarê Dêrsim, Dêrsim ta bayraxa Tirkû gurete pira, se vana, fikrê tu çik o? Se kenê bikerê, mi de bayraq çin a. Öyle çin a, nîya? Mi de çin a. Ha, ha. Ez kî xelk o. Rind. Se vana miletê ma rê, se vana, na ke zonê xo qesey nêkeno, onîya vana ma Tirk me, vana ma Kur me, înû rê se vana? Savaş, ben, ez daha nêvan. Tu daha nêvana. Rind. Radyono Zazayî hes mi to, nas kena, Radyo Zaza, to nas kena. Zanena, ya. Na ke ma îta ra gos danê, vînenê, înû se vana? Kayıt kon, rindek, güzel. Miletê ma rê se vana, îta Îsvîçre Basel ra? Gerek rind ê, gerek rind ê ama tenê Maraş de daha zaf ê ta. Maraş de daha. Ha, Maraş de daha zaf ê ta. Yanî ya ma zonê xo rê, miletê xo rê wayîr vejînî vana. Îta nika wertê sima de Tirk estê, Alman estê, Îsvîçreli estê, pêro nîyo? Ya wertê sima de problem çin o? Problem, problem çin o. Ya. Rind. Bunu sadece xo bekena von. Hadi, xatir bi to. Bira ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Wes a, rind a. To se kena, wes a, rind a? Haq rajî bo, ez kî. Ma ewro Basel derîme, Basel de tope kay bî îta. Se vana? Ma mi ra se wazena? Mi ra çi wazena? Mi ra çi wazena? Fikir. Tu se vana? Fikir tu çik o? Ez von tenê sifte tu nas bikerîme. Kam a? Ya wertê na, wertê na savaş ya, vinde. Raşt vana. Emir Ali Yagan, ez von Emir Ali Yagan. Sen ne yapma? Bado, bado. Bado. Beno, beno, beno. Ya xo rê tenê Basel de fetelîme, nîyo? Ya, fetelîme ama. Zuğda mi nêna. Tirko kerdo vîndî ya. Heya. Zuğda mi nêna. Tamam. Hava de ma şî bê. Heya. Eke jê mordemî kay kerê. Tayîne, sarê ma tayîne ti bayraxa Tirkû guretê pira, se vana? Bayraxa zerrî şîrin bo mi qeder. Se vajî? Bayraxa zerrî şîrin bo. Zonê ma de bayrağı rê çi vanê? Zonê ma de bayrağı rê çi vanê? Bayrağı çi vanê? Ma se vajî, çi vanê? Bayrağı ma çin a ke se vajîme? Ya lawo çi ke? Ya pul onceno, bayrağı dest onceno. Ma bayrağı ma pul onceno, se kena? Sarê ma bayrağı nêwazeno. Biliyor. Tarîxê xo de bayrağı nêwazeno. Basel der me, Emirali Yagan taro, şair vajime. Ke Basel de fetelîme. Biralê ma bi xêr. Evet, selamet. Bira. Bira, ti se vana, na tope ser, maç ser se vana? Tope na sate rind a. Tu karê xo bas kerd. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Tu tira wes a, rind a? Haq rajî bo, lew no tu dest ra, kotî ra wa? Kotî ra wa? Dêrsim ra, Dêrsim ra. Dêrsim de kotî ra wa? Pulemorîye ra wa. Çand serrî der a? Xo vîra kerdê. Xo vîra kerdê. Xo vîra kerdê. Nika sima ke şî çêneke waşte ya. Çitur wazenê, se vanê zonê ma de? Emrê Heq, emrê Heq. Çêneka to lajê xo rê vano. Hîn vana. Hîn vana. Ya. Zewna von nika, na dîna alem tewne televîzyonê xo este, sazete xo este ya. Miletê ma çikê xo esto. Hey. Miletê ma çikê xo esto. Miletê ma çikê xo esto. Miletê ma ora kone bîyo. Kone bîyo. Muhare bîyo. Yewayîr bîyo. Doğa 38 ra doğa çî zanena, 38 ra doğa çî zanena, ma ra qesey kena. Ez vazon ke Se vatene? Ma ra kirmanc vatene, ma kokunda zaten. Nîyo? Türk amene, cendirme amene, cendirme, remene zerre. Ya. Zerre nêkena, to rê helal o. Hata. Hata 15 serre, 6 serre ra, ma bile amene. Ya. Ya, to rê helal o, hoş bo, rind qatê xo be, Xizir to de heval bo. He? To rê rind qatê xo be, wes bo. Hadi, doğru, sima xêr bo. Wes bo. Sima xêr bo. Ma rê tenê dua bike, ma rê tenê dua bike zonê ma ra. Sima rê yardim kero. Sima rê yardim kero. Ha, sima rê yardim kero. Hep sima rê yardim kero. Bak, bizim beraberinde, bizim beraberinde sima rê dua kero. Ama sadece kazanmışsınız, tabii ki zor olacak, zor olacak. Haq rajî bo, Haq rajî bo. Zaten. Hangi radyo rê? He? Radyo rê. Radyo Zaza, Radyo Zaza. Ma be xêr. Ma be xêr. Çitur a, wes a, rind a? Leşkerê mi, sağ ol. Abi, sözü. Belkî ma bi xêr. Bore, sağ bure. Helal hoş bo to rê. Çitur a, wes a, rind a? Haq rajî bo, lew no tu dest ra. Kotî ra wa? Tuncelî, kotî ra wa? Raştî ra wa. Ya. Çand serrî îta ra? Ma ke şî çêneke waşte ya. Zonê ma de çitur wazenê? Zonê ma de? Ya. Bire çêneke wazena, çitur wazena? Aman emre peyxamberan qelbî ra çêneke sima layikê ma ra wazena. Haq rajî bo. Nika na dîna alem pêro televîzyonê xo estê, radonê xo estê. Yê ma çikê ma esto? Ya ma ki vatene şana ma esta, emre Heq esto, ewke. Yanî daha televîzyonê sima esto? Esto, esto. Ya raşt vana? Apo, ma tu çin o îta. Okuyu. Ma çê der okuyu. Hangi? Türkî to de çi esto, ma dîr qesî bike. Ma se vajîne? Türkî to de çi esto, ma rê jû mesele qesî bike. Ma çi mesele vajîne? Xizir kena. Xizir tawa çin o mesela. Tawa çin o. Ha. Ya. Derin na ke ma gos danê îta ra, ha ke vînenê înû ra, se vana miletê ma ra? Ma se vajîne? Zonê ma rê wayîr vejîrê, zonê ma qesey bikerê, xo vîra mekerê. Arê ma zonê ma qesey kerê. Ondan sonra, ma ra şêrê yanî. Qesey, qesey, qesey ke. Haq rajî bo. Tamam, hey, hey, qesey ke. Ma be xêr. Ma be xêr. Alo, ma be xêr. Qesey nêkena. Alo. Ma be xêr. Selamet. Çitur a, wes a, rind a? Haq rajî bo, tu sas ke tu zonê ma zana, nîyo? Zanome, Dêrsim ra wa. Dêrsim de kotî ra wa? Pilemorîye ra. Kamcî dewe ra wa? Dere Dewrên. Dere Dewrên ra wa. Ya. Çand serrî îta ra? 100 serrî îta ra wa. Ya. Yanî dewe ra vejîya ama îta, henî yo? Ma dewe ra de Bursa, Bursa ra ameyme îta. Çê de zonê ma qesey kenê? Devamlı qesey kon. Devamlı, zonê ma ra qesey kon, zonê ma ra zaf. Îna dîna alem pêro televîzyonê xo esto, gazetê xo esto, yê ma çikê ma esto? Yê ma çikê ma esto, viran jê verê şîme nika örgütî, nika dewleta ma de bas nêkeno. Nika ma de örgütî, televizyonê ma esto, gazetê ma esto, domanê ma esto, daha çinê. Yê verê şîme. Domanê sima zonê ma qesey kenê çê de? Qesey kenê, ma zon de qesey kenê. Baş, rind a, wes a, rind a. Haq rindî bido. Kotî ra wa? Erzingan kotî ra wa? Palanka ra wa. Ew. Çand serrî der a? 20 serrî der a. Nika, belkî zonê ma de, nika ke şî çêneke waşt, ma se vanê? Zonê ma de. Xizir kena. Hala jû çêneke biwaz, tu wazena. Zonê ma nêmane. Ano jû pare esto. Ha, çêneka sima lazekê ma ra wazeno, öyle yo? Ha. Çê de zonê ma qesey kenê? Ya, qesey kenê. Domanê sima zonenê? Qesey kenê. Baş vaze. Ya. Ha. Bu na dîna alem pêro televîzyonê xo estê, gazetê xo estê, yê sima Kirmancu sima kî sima esto. Radyoyê sima, televîzyonê sima esto. Ama xo çik o? Babur nesto? Çin o, çin o, çin o ne? Ya. Ama wazeno ke bibo. Ya. Bu Radyo Zaza esto, înternet de pel dano, înternet de pel dano. Çê sima de ke înternet de zor xo ra qat kerê. Beno. Wes û war be. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Neredesin abi? Bizir ti tene. Çitur a, wes a, rind a? Hamdolsun, tu wes be. Ha, saat 5 de kerika xo. Valla böyle bir toplumu gördüm. Bu toplum güzel bir toplum. Ama rindekîya miletê ma wa. Ha, rindekîya ma wa. Rindekîya miletê ma wa, ya. Raşt vana, kotî ra wa? Tunceli'den. Tunceli kotî ra wa? Tunceli, Fındık Alanı. Fındık Alanı. Ya. Ya. Çand serrî der a? 34 serr. 34 serrî der a. Çê de zonê ma Kirmanckî qesey kenê? Tabii ki qesey keme. Rind kena. Nika von ke, şîme mi rê jû çêneke biwazîme zonê ma ra, sima ke çêneke waşt se vanê? Anlamış nêkerd. Fam nêkerd abi. Von ke, miletê ma ke şî çêneke ke waşte ya, zonê ma ra çitur wazenê, se vanê? Vanê emrê Haq ra. Ameyme Hezretê Peyxamber. Allah'ın emrê Haq ra, Hezretê Peyxamber şefaatîyle ameyme çêneka xo wazeme. Ya, ewro veyve uza, veyve miletê ma amo uza. Na ra 30 serra ravê veyve çitur bîyêne, tenê besekena ma ra qesey bikerê. Ya bira, ya. Bira, ma ke zewejayme, ma sermayîyêne. Ma veyvike çarşef estero xo ser. Keş rind çim nêdîyêne. Ma welatê ma de kultura ma zaf rindek bî. Ma veyvike nêne ra ospor. Ya, se kerdene welatê ya? Şi vejîne ser bon sa guretê leyşîne, nîyo? Ya, ya. Sahîb ra pîya. Sahîb ra pîya. Îqrarî bîne. Ya. De rind kena, to rê sewa wes wazim. Rind ma bena weşîye de von. Haq razî bo, to rê kî. Ha, oxir bo. To rê wes bo. Haq razî bo. Ma bi xêr von. Ayhan Hürmü ailesi 50 euro. Çitur a, wes a, rind a? Doğan Kılıç ve ailesi 50 euro. Teşekkür ediyoruz. Hüseyin Demir ve ailesi 100 frank. Kotî ra wa, tenê nas bikerîme. Remzi Aslan ve ailesi 100 frank. Yani Mehmet Ali Ateş ve ailesi 50 euro. Veli Erdem ve ailesi 50 euro. Ya. Yüksel Kılıç ve ailesi 50 euro. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Ses serrî der a. Welat ra ama îta, nîyo? 50 euro, teşekkür ediyoruz. Welat ra ama, dewe ra ama îta. Biraz Poyraz ve ailesi 50 euro. Çê de zonê ma qesey kenê? Abbas Gültekin 50 euro, Mehmet Gültekin 100 frank, Hüseyin Gültekin 100 frank, Hakan Gültekin Çê de qesey kena zonê ma? Aydın Kayhan 100 frank, Ali Saydam 150 frank, Veysel Saydam 150 frank. Ma se beno, jû zon qesey nêbê se beno? Hasan Saydam 100 frank, Dursun Banköz 100, Mehmet Sadık 100, Mustafa Özbey 100, Hasan Özbey 100, Haydar Demirok 100, Sabri Demirok 100. Ez wazim tabî ki çêneka to nas kerdene dir. Müge Tosun, Müge Tosun. Alo, abi, xêr bo. Ve genç çiftlere ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çitur a, wes a, rind a? Teşekkür ederim, sağ olun. Haq weşî bido. Kotî ra ten, nas bikerîme? Ben Dersimliyim. Dersim de kotî ra wa? Dersim, Gülübürnü. Gülübürnü wa, nîyo? Zonê ma fam kena, qesey kena? Sira qesey nêkena? Valla büyüklerimiz öğretmediler ki konuşalım. Ma aslında lewê to der a. Yanımızda konuşuyorlar ama öğretmiyorlar çok fazla bize. Doğru, haklılar. Nîyo, raşt. Anlıyoruz ama konuşamıyoruz. Doğru, ya, doğru. Însana dîna alem pêro bile zonê ho de qesey keno. Zon de qesey nêbî, beno vindî. Evet, ya, zaneme ama işte, yemek maddesi mecbur qesey keme. Çünkü hani virende İsmail Polat ve ailesinden 150 euro, teşekkür ediyoruz. Murat Polat'tan 200 frank, teşekkür ediyoruz. Hüseyin Polat ve ailesinden 100 euro. Müge vengê xo wes o. Zaf zamanê wesî vana, tabii ki jêderî tirkî de vana. Raştena ma wa ke tenê kî zonê ma de tenêna jêde vazero, se vana? Veng kotî ra yeno? Tenê ma ra nas kerdene de sira. Yani bumuso. Ali Baki ve ailesi 100 frank. Hüsnü Bayık ve ailesi 50 euro. Mustafa Bektaş ve ailesi 50 euro. Müge, ha, buyur. Tu qesey bike, xo ma ra nas kerdene. Müge, çok üzülüyorum şu an Zazaca konuşamadığım için, içim gidiyor gerçekten. Ama şunu söylemek istiyorum ki, Türkiye'ye geldiğimden beri, yani Avrupa'ya geldiğimden beri benim o kadar sorumluluk yüklendi ki. İngilizceymiş, Fransızcaymış, Almancaymış. Yani kendimize zaman ayıracak vaktimiz kalmamış. Ya, ama yazık, bu ne kadar, biliyor musun? Tabii çok yazık. Gerek yani. İnsan zonê xo qesey bikero. Ama nika dernek bir ra, yani domanı de, hani heftede di rey, doman ki belki şey, hani gramatiğiyle beraber. Ya, raşt vana. Yani, tenê varis, tarım. Rind. Ma vame ke, ma vame ke milet, xortê ma, gencê ma jübin de bizewejê ke zonê xo vindî mevero, sarê ma xo vindî meke. Se vana? Yani, eke genç ke jüna, hasta ke, eke jüna, ama wazeme ke tabii ki insanê ma nêwazena, nîyo? Tabii. Peki, Müge, tu se vana, tu se vana? Vame ke sarê ma jübin de bizewejê ke zonê xo vindî meke, domanê ke ci ra benê zonê ma qesey bike, tu se vana? Fikrê tu çik o? Tabii ki de yani dilin gençlere aktarılması, çocuklara söylenmesi çok güzel bir dilin yaşaması. Çünkü yani her gün bir dil ölüyor. Bu ölen dillerden bir tanesi olmasın. Gerçekten çok üzücü olan değil mi? Ma rê nîya kilmek ra jü kilame vaze, zonê ma ra qesey kena. Kilmek ra, zonê ma ra. Soruyu tam anlamadım. Jü kilame. Şimdi. Heya nika. Kemal Yıldırım 100, Ahmet Mehmet Güneş 100, Murat Baki 100, Ziya Çoban 100, Ali Rıza Türk 150 frank, Sadık Aslan 100, Erdal Yıldız 100, Ahmet Uludağ 100, Mahir Halis 100, Hıdır Polatlı 100, Ahmet Türk 100, Rıza Büklü 100, Derviş Taş 100, Haq razî bo, Haq razî bo. Emrê tu derg bo. Haq razî bo. Wes war be. Fahri Şengül 100, ma ve xêr bon. Binali Demir 100, Mehmet Hal, ma ve xêr. İsmet Eren. Çitur a, wes a, rind a? Senik gure, çi gure wena? Wes be, rind a. Haq razî bo. Kotî ra wa, tenê nas bikeme. Ya, aslında Tunceli ra wo. Ha, Tunceli. Ya. Ama Erzincan'da, Erzincan de bîne, bîne pîl. Ma serê medelin kuy. Haq kena. Erzincan de bîne, bîne pîl yani. Ya, pîl, ya. Ya. Orada doğma büyüme. Nika gama îta. 26 serrî yo İsviçre der o. Ha, ha, tamam. Îta durum çitur yo, gurîna? Ya. Ez nigurî, ez çê der o. Heya. Toplam 6150 frank. Mormek gurîno. Ya. Camord gurîno, cênî çê de niseno ro? Cênî şimdilik çê der o. Cênî tam belki çê de niseno ro. Camord gurîno. Heya. Zonê ma wes qesey kena, pak qesey kena. Doman de qesey kena, çê de qesey kena? Domanî de doman, layik anlamış nêkeno, çêneke tena anlamış kena. Lazim yo. Lazim o. Nika didi qesey kone kena. Onu zanena. Nika tu doman de qesey kena, qesey nêkena? Ez, pîyê mi, mormekê mi qe Kirmanckî nizaneno. Zira mormekî baba, mormek vana, ya zira sa vana? Zira qisey kena sa vana? Ez zira vun Erol. Uy, ma sare vana axa mi, ya vajime tena çîyê de rinek bivazir zira. O qe Kirmanckî nizaneno. Çira? O İstanbul de bîyo Tirkî. Qet nizaneno yanî Kirmanckî. Domanu de kî îşte sade ez çê de qesey ken. Peki nika tu domanu de qesey nêkena. Çê sima ra çê kam vatê, leqebê sima dewe de çik bî? Leqebê çi pîyê mi? Çê Ejî Muxtar vatêne. He ya. Çê Ejî Muxtar. Çê Ejî Muxtar, he ya. Ya, ta ser o ez, hetê Tercan ra. He ya. Peki, vun ke, nika domanê tu nizanene, çê Ejî Muxtar vajime, destê ra ti be benê vindî? Benê vindî, ra bî vîşî yanî. Ma ki tu ki qesey bikerê, doman musenê? Doman musenê de ez teyna o, mormek qesey nikerd, sade ez îşte nişkin çitur qesey bikir. Ya. Evet. Qesey keno Zaza da. Ha, ha. Seva, ne? Ha, wes kay kena. Ma poda kata şî, za çino. Ma wazeme ke zono qesey bikir, ma wazeme ke kultura xo yürütmüş keme ama gerçekten kultura ma sono destê ma ra. Ma haw benê vindî, haw xora bîyo vindî. Ne zaf üzülmüş. Ya. Yanî ez ke ortam nîvînenê, çê ma de ma û pîyê ma qesey kerde, ma bîme pîl, ma musayme. Ama ma qesey nîkeme, domanê ma nîmusenê. Ama suç sima der o. Suç ma der o. Xalo, ma bi xêr. Guten Tag. Grüezi. Alo, Türkçe konuşma. Türkçe, Tirkî qesey bike. Tirkî qesey bike. Alo. Türkçe konuş, Türkçe. Merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sormanı ben ha. Zazaca bilmiyorsun. Ana dili bak, annen Zazaca konuşuyor. Hiç ilgin olmadı mı? İlgim var ama hani öğrenemiyorum. Peki konuşulmayan bir dil ne olur? Konuşulmayan bir dil ne olur? Ortadan kaybolur o dil. Ya. Demeyiz tabii. Almanca biliyorsun, İngilizce biliyorsun, diğer dilleri biliyorsun. Ama bak, ana dilini bilmiyorsun. Tabii yani. Biliyor musun? Arkadaşlar konuşuyor ama ben de bilmiyorum. Peki internet var mı? Var. Var, radyoda çok giriyorum. Biliyor musun? İşte de bulunuyorum bazen. Senin kim var burada? İsmin var mı, ismin? Neydi? Tekgezen ailesi 400, Ahmet Kılıç 100. Tamam, o zaman herkese selam söyle burada. Ne diyorsun arkadaşlarına? Radyoda ya. Abi TV de var, TV de var, internet TV'si de var. Aziz Şahin 100, Gülseren Şenkaya 100, Sinan Sağlam 100, Özmen ailesi 300, Mehmet Doğan 100, Cemal Arı 100, Metin Akracı bu. Sultan 100, Hıdır Ateş 100, Aynur Çelik 100, Tepeliyor. Abi xêr. Abi xêr. Abi xêr. Çitur a, wes a, rind a? Rind a. Ama ez sene zaf qesey yanî tengek tengek van. Ha, ya, tira? Yanî zonon ama zaf nazanon. Zaf qesey nêkena. Tira? Yanî qesey kon ama yanî rind qesey nêkon. Zanime, zanime, zan tu wes bi. Kotî ra wa, tem tu nas bikeme. Ez Pindîge ra yon. Nî dewa ma ra yê. Buyur. Ya, ka tey qesey keme. Çêna tu ya? Hadi qusur meke. Zonê ma zanena ya kî? Qesey ken, tenê zana. Ma doman de zonê ma qesey nêkenê. Ma doman de zonê ma qesey nêkenê, nîyo? Nê, qesey keme. Baş vaze. Nê, tenê qesey keme yanî, hîn devamlı nê tabî. İşte na, ma ke qesey nêkerî, benê vindî. Radyo Zaza ra se vana, na ke ma gos danê, tenû ra se vana? Vallahi sabah zaf güzel işte. Düğünden düğüne insan buluşuyor. Mutluluklar dilerim. Özür dilerim, birkaç Türkçe'ye çeviriyorum. İnsan ancak böyle ya düğünde ancak görüşebilir. Başka görüşemiyor. Ma vame ke, ma vame ke. Ma vame, miletê ma, xortê ma, gencê ma jübîn de bizewejê ke, domanê ke ci ra benê zonê ma qesey bikerê. Zor bide mebe. Tu se vana, fikrê tu çik o? Vallahi zaf rind o, en doğrusu o. Henî yo? Tabii, insanın kendi insanı başka. İnsanın kendi töresi, insanın kendi dili. Zonê ma qesey ke, zonê. Tirkî nê, Tirkî nê. Zonê ma, yanî, ma ra be daha rind o. Daha insan anlaşılır beno, daha insan sevinç beno, daha insan mutlu olma beno. Daha rind o yanî. Rind. Na ke ma gos danê te ra qat kenê, miletê ma ra se vana? Miletê ma ra se vaj? Kam qayt keno? Xeylê qayt kenê. İşte şimdiki millet ne düşüncelere geliyor. Ala vanê nika uza se kenê? Hatta veyve o, veyve. Tamam, veyve ama nika, yanî pêro nêzanê ke Zaza Radyo esta. Esto, esto, zanê, zanê. Zanê, pêro nêzanê, nêzanê. Ya. Nî kî te roniştê nêzanê. Ya, nika musenê. Ha, na de qesey kala, na de qesey kala. Xalike de, xalike de. Wes war, vur xatir bi to. He, he, xatir bi to. Xalike. Ma bi xêr. Çitur a, wes a, rind a? Ma bi xêr vûn. Çitur a, wes a, rind a? Kotî ra wa, tenê to nas bikerîme? Ha, Tunceli'de nerelisiniz? Zonê ma nêzana ya? Ma kamcî dewe ra wa vûn? Heya, çand serrî te ra xalike? Hew, 29 serrî yo, nîyo? 29 serrî te ra. Durumê to çitur îta? Almanya de ra, Îsvîçre de ra ya kî? Nîyo? Durumê to, weşîya to rind a? Nîyo? Nika sima ke şî çêneke waşte zonê ma ra ya. Se vatêne, çitur waştêne, Allamay ma ra vaze. Çi zana? Wes war be, wes, Haq wes war be. Xalike, ma be xêr. Xêr be, selamet. Çitur a, wes a, rind a? Xo rê çi simena, teyna nêşta royê ta? Kuyo. Xojî be to. Wes û war be, kotî ra wa, tenê nas bikerîme. Kamcî dewe ra wa? Kamcî dewe ra wa? Wes û war be. Ya. Çê de zonê ma qesey kenê? Ya. Sima ke şî çêneke waşte zonê ma ra çitur wazenê? Se vanê? Ya. Haq rajî bo. Doğa, durî ke de qesê weş estê. Doğa, top galgan xo ra qesê estê bo. Qesê kena ma rê çîyê qesey bikerê. Sena dewe yena ya kî? Hona dewe de kokim mokim estê ya kî? Domanê tu, tornê tu zonê ma qesey kenê, zanenê ya kî? Peki, ke nêzanê se beno? Ya. Kes. Ya. sima sa vatene, nika zonê sima ra sima se esto? Ha, elevîme. Elevîme. Na zonê ma rê sa vana, namê na zon çik o? Zonê ma rê ma Kirmanc îme. Kirmanc îme. Ma Zaza vanê, ya kî vanê çi yanî? Zazakî vanê pa, ma sa vanê? Zaza, Kirmanc, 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 Kirmanc. Ya. Vanê ma Kirmanc îme. Tirkî de festîvalê hunerî nîyo. Haq rajî bo, ya. Weş qesey kerd, Haq rajî bo. Sewa to xêr bibo. Xizir to de heval bo. Teşekkür ederim. Haq razî bo. Ama kokune destek. Kokim kumete. Kokim wesîle mende, verê kêverî de mende. Genç verê binê gawure. Kokune wayî. Ya, Haq rajî bo. Ha. Necdettin bira. Qesey kerê. Ma bi xêr. Bira ma bi xêr. Çitur a, wes a? Haydi kamera keme. Ma nika ewro mezna Çiftçika Lanet derime. Biliyor musun? Evet. Ulan Türkiye. Millet ma îta raşt ama. Bak, qesey bike, bira kam o, dero ma basketene dero. Hadi kamera keme. Ez Xiratika. Xiratika. Xiratika, he. Yanî, 30 serre, 33 serre gurîna. Tene lajê mi estê. Tene mi estê. Di tene kî lajê mi estê. Î kî gurîna, meslek sayfî. Bravo. Miletê ma estê. Birayê mi estê naca. Nika mi to ra pers kerd, va ke tu kam a, xulasî, tu va ke ez Xirancik o. Xirancik a. Aşîra xo sinde vana. Çê ma ra vanê Çê Hemedê Xilo. Çê Hemedê Xilo. Heya. Kam çi dewe ra vana, Dêrsim de kotî ra vana? Dere Xiranî vanê. Dere Xiran. He. Dere Xiran da. Bereçe. Bereçe, namê dewa ma Bereçe. Çand serrî tera, çand serrî Dêrsim içinde? 30 serre ama 30. 30. Çê de doman, qesey kena doman de? Nê, nê. Nê, tepî qesey kerîme. Tamam. Zonê ma kes nênuşneno. Kes ama tu qesey nêkena çê de? Ma de qesey bikin. Cenîkî çin ya. Cenîkî çin a? Çin ya. Ya, ti bekena. Bekena. Ti nara şey kir mi? Nê? Sira? Nêwazena. Nêwazena, nê? Nê? Çand serre der a? 52. 52, hona, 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 ser o, ser o, jû der a, hona, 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 hona. İsviçre de sen o. Nê. Nereye est? Nereye est? Nereye est? Nereye est? Eg bi Tirkan sen. Hevalê ma esto, jû İsviçre. Hevalê te esto. Ama nêzewecna. Nêzewecna ya. Zewec. Derd ra yo. Giranî ama ser. Zewec. Sona welatî ra ya? Heya, heya. Sona dewe yena, dewe de kes esto hona? Dewe de pîyê min, maa mi esto, waa mi esta. Ma uca xanî roy, Xidêsîna. Rind ê pêro. Senê İsviçre xanî, resay. Dewa ma rind a. Dewa şima de kam tam zon ser qesey kena. Dema doman qesey nêkena. Doman doman nêzana. Nêzana. Çê sima de beno. Se beno? Heya. Kes qesey nêkeno. Na rastî ya? Rastî nîya. Zon ma zon bes. Rastî nîya. Zon ma. Ez wazena devam kir, zon ma qesey nêkena ama kes qesey nêkeno, çi qesey nêkeno. Ramo mesela zon ma. Ramo, tabî, ramo ew kena, diyar guzar kena, Îbrahîm guzar kena, Server guzar kena. Guzar kena. Na, çê sima de înternet esto? Çê domanê mi de est, çê mi çin. Eke da uza ra qaytê Radyo Zaza ke, Radyo Zaza vînena, înternet de karşı. Doğa mesele zanena, doğa çî zanena, dewe ra qesey kena. Kilamê, xode Türkî xode çi esto? Kilamû nêzanena. Kilamû nêzanena. Mesele zana, ma şu mesele. Mesele, mesele kî nê, seba çî nêzanena. Doğa Türkî, doğa çi qesey kena? Nê. Raşt vaze. Ha, babo. Mesele, mesele zana. Mesele. Mesele nêzano, zaf mesele esta ama yine biliyorum. Şikê ki mesele, zaf mesele esta. Îta çi waxt çi vêreno ra, çi waxt? Şono, şono kar, şey, şono kar, şono maç. Çirana xo sarma çukur ya. Sarma. Yeni şüphesi ne? Naja hem çi hem çi diyor. Eno xo vera. Yani tabii, öyle sahibi. Yani, hevalê mi estê, Baskî de estê, Zurî de estê, Solberg de estê ama, evet, evet. Herkes ez ci rê qesî nêken yani. Nêşeno. Ya milet ma, milet ma yürüleri şimdi dernek, dernek bu. Zonê ma tespît kerd. Meseleyê ma tespît kerd. Yani, domanê ma pêro zonê ma tespît kerd. Çîyê lütfen ya. Millet yaşamış. Seva herkes şunun karı. Geçim de. Ortak domanê ders, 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 pêro şunu soytarları yani. Ma pîstir werdene işte ya. Domanê naşe nênê, ew nênê. Zor tabii, domanar. Evet, böyle bak, ne çok güzel. Şöyle bu kalbi, şöyle ben şimdi şey, şöyle. Gerek zonê îna qesî bikir. Zonê îna qesî kerd, îla bena heval, bena pî donya, ma donya, ez birayê donya, ez hevalê tu ya, nîya bikir, nîya bikir, nîya bikir. Rayê doğrî ci ra baş. Pek doman, doman qesî ma kam be. Doman nizan, doman nizan. Zanê tabii şono dewe yena. Heya, şono dewe yena. Tabii yani çok zor ben. Ya ma xo vîra kerdo, xo vîra kerdo. Qesî nêkerd, qesî nêkerd. Xo vîra kerdo. Milet ma de nîyê, qesî kerd, ha? Zeynep bira qesey keno? Ha. Roz, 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 bere, roz, Zeynep bira keno. Heya. Vizêrî kişî telefon kerd. Bak, ez nîya, şîya zentrale. Araba yılbaşı ma. İsmail, İsmail Reherediya. İsmail Reherediya. Reybe lajê xo kerd, belediye mi nêda mi. Çok güzel. Ha, rast. Rast. Bes o. Ya, bes. Suka Bern de, Îsvîçre Bern de, Sîgila Tirkîye de, o, ina, ina sayede. Biranê o ma de geno radon Zazay, kavga 24. Ma bi xêr bo. Ma bi xêr. Ezo, kavga 24. Ma bi xêr, selamet. Xêr, selamet. Ben de kamera ke sen bira. Kotî ra temiz mas bikero. Ben Erzincanlıyım. Nerede? Ben Ovacık'ta geldim. Ovacık'ta. Hala akrabalarımız var. Akrabalarımla görüşüyoruz. Köylerimiz var. Şu an Türkiye'nin serviste çalışıyorum. Serviste çalışıyorsun. Sınavda çalışıyorum. Şu anda bir boş. Erzincan neresi? Kemal. Kemal. Çand serrî ta Îsvîçre der a? 9 senedir İsviçre'deyim. 7 serrî der a. Daha sonra ma qesey nêkena, nêmusa? Anlıyorum ama konuşamıyorum. Ya, Zazaca anlıyorum ama konuşamıyorum. Sen qesey nêkena? Anlıyorum ki yani babam annem konuşuyor ama ben konuşamıyorum. Çünkü babam biz İstanbul'da yaşadık. Belli bir süre. Askerden sonra İstanbul'da yaşadık. Aynı zamanda üç tane renkçilerden biriyim. Savaşa Karşıtlar Derneği'nin Meclisî 93'te askeriyede ayağını kırdılar. O dönem çatışma döneminde, 93'te Madımak Oteli yakıldığı yıl ben askerdeydim. Orada bir çatışmamız oldu. Faşistliği her tarafta benim bacağım kırıldı. O da aynı zamanda vicdanın bekçilerinden birisi. İsviçre'de şu anda yaşıyorum. Aynı zamanda Fabrikada çalışıyorum. Kumaş mühendisliğiyle başka. Çê sima bi zonê ma qesey beno? Kotî qesey kenê? Ma qesey kenê? Babam anne mi? Ya. Konuşuyor. Hani, têna radyo Zazay gos dana? Radyo. Daha işte sağlam diyor. Radyo Zazay genelde dinliyorum, dinliyorum. Güzel bir ortam var. Müzikler güzel, hoşuma gidiyor. İnsanlarla tanışmak, sohbet etmek güzel bir duygu. Kendi halkımız, kendi değerlerimize sahip çıkmak bence bir güzel bir yerdir. Tabii ki, tabii, vaktimiz az. Evet, şimdi servise gitmek zorundayım. Çünkü çalışıyorum. Bugün cumartesi, çok kalabalık, insanlara hizmet ediyoruz. Herkesi Sırat-ı Duvar'a davet ediyoruz. Halay çekmeye. Güzel türküler var, güzel işler var, halay çekme. Her şey ortam çok güzel. Bütün Dersimleri, bütün, daha doğrusu dünya halkları diyelim. Dünyalı olan insanları Sırat-ı Duvar'da bekliyoruz. Yeni mesaj, yeni yıl tüm dünya halkların barış yılı olsun, kardeşlik yılı olsun. Dünyada kan akmasın, savaşlar olmasın. Kirli savaşa karşı insanlar kesinlikle duyarlı olması gerekiyor. Duyarlı olmamız gerekiyor. Çocuklar yetim kalmasın, analar gözyaşı dökmesin. Kardeşlik diyelim, başka ne diyelim? Bütün dünya halkların yeni yılı kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Wes war, ha, proje bot, İsviçre, Bern ra kavga, 24. Evet, kavga 24. Teşekkür ederim. Wes war, ben teşekkür ederim.